Aduh. Luihan kén absén ter. Né kénkén maksudné misi juang anak, né kénkén maksudné. Adi cara kalangan tajén. Oh, tajén. Yé, yé di Tabané ada tajén. Yé. Déwa Ratu, gargita manah titiang lamunan buka jani nembé tiang mriki ngaturang ayah ring jagat Sayan Ubud. Tepuk tangan untuk semeton idang saudara sami. Pang kéto, pakedék pakenyum iraga mriki ka pura ngaturang ayah, ngaturang sembah bakti, ten kénten. Duh, Déwa Ratu. Nyén sing nawang gumi Sayan, gumi luih, gumi sugih. Oh, gumi tenget. Dija ngalih rerehang gumié di pura ada punyan gedang to. Sing jaba dini kén ada, to, lé sada layu gedangé to. Oh, dija ngalih. Di Tabané gumi titiang sing ada yang calonarang misi gedang. Dini di jagat Sayan, Déwa Ratu. Tepuk tangan untuk Banjar Sayan. Eh, Banjar Sayan apa niki? Hah? Kabupaten Sayan. Banjar Sayan apa Désa Sayan? Désa Sayan, kecamatan, Désa Sayan, Banjar sekenang, nah, Banjar napi niki wastané, Bu? Banjar Pandé. Duh, Déwa Ratu. Sira Banjar sira sané ngomongin ring rahina mangké cucu wali Yogara. Ketiga, duh, Déwa Ratu. Tuh, kéto akéh niki ten kénten. Tuh. Sing pocol titiang ngaturang ayah, Bu. Mriki titiang rauh saking Tabanan Déwa Ratu, joh saja misi macet nika di kapal. Neked tiang riki Déwa Ratu penyanggra Déwa Ratu, ibu-ibu jegég-jegég ané nyanggra tiang. Mirip ibu di rotan ané busan ané molah data Déwa Ratu. Neked titiang riki kondén titiang negak semua icéné kopi. Icéné jaja, icéné nasi kotak. Kéto luih riki penyanggra, tepuk tangan untuk semeton titiang riki, ko. Yan suba wénten tamiu rauh, duh, Déwa Ratu. Sing ja cara anyar-anyar Gianyar biasanya dimulih bertanya yané sing. Koné negak suba matanya ento Déwa Ratu. Tapi kéto masih sengkala. Tukang aba kopi uling Cianjur. Uling Cianjur. Anjur-anjur kopiné. Pergina kopi nggih. Kopi nggih, anjur-anjur lah. Sepanan kita nyemak kopi énggalan jemak. Kadéné suba suud punika Déwa Ratu, kéto luih cepet layanan niki ten kénten. Duh, titiang asli uling jagat Tabanan Selemadeg Timur, duh. Mriki ngaturang ayah. Pang sing tiang cauh-cauh. Gusti titiang Ratun titiang, denané semeton di sareng sami sané wangiang titiang ring rahina mangkin. Lugrayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Nah, kéngkén dong. Adi kéto salam Om Swastiastu, Om Santi, Santi Om. Wawanin malih pisan iraga ngajegang seni budaya manis adi kéto. Pang sami biak-biuk iraga ngaturang ayah sing kéto. Wawanin malih pisan Om Swastiastu. Kéngkén, niki pamedek seduk. Konén manasi. Konén. Saja. Oh, yan konén manasi, tiang sampun menghubungi panitia wau. Pamedek sané on stage kanti kasuud calonarang, manasi. Tapi kéwala nak ada nika nak wénten papat nasi sing kéto. Ané ten demen nika babi, ané sematné dadua nika ayam, ané sematné tiga nika bawi. Ingetang nggih, yan ané semat empat nika sampunang dara, nika ceper. Nggih. Pang sing seletan nggih, macelep ke kolongané sing kéto. Sing kéné sing kéto tidak memperkenalkan diri, wastan titiang Gék Dora. Tiang asli uling jagat Tabanan, Selemadeg Timur, tiang Désa Gadungan. Nggih, kéné suba jeneng titiang jegég molah. Oh, titiang, nggih, tiang molah, Déwa Ratu, Inang Sugih, titiang di jagat Tabanan, sing kéto, titiang mriki ngrereh setana sira di Banjar Sayan, di Désa Sayan, kayun ngentana. Sira kayun ngentana. Kayun, Pak. Nggih, Bapak gigih tiang urip. Sira kayun ngentana. Ibu yang di Yan cara tiang, kéné kéto yan suba bedik lang pipis, abesik tiang mén sing. Oh, beli Softex masih sing. Oh, beli masih sing. Oh, setiap hari kita ngai, kéto luung ngantén jak tiang. Sing kéto, kayun ida dané semeton sareng sami masih bingung. Né pragina luh napi muani. Tiang asli luh mangkin nggih. Jakti luh tiang. Saja Bu nggih, Bu, Pak, Bu, Bu, tiang luh mangkin Bu nggih. Nggih, beli tukang tabuhan tiang luh nggih. Nggih, saja tiang luh mangkin orang tu kéné jegég potongan, diastun kéné potongan di tiang cara galon. Yang penting goyang kan itu. Oh. Kéngkén. Ah? Sira bapak kekayun di tanah begadongan. Oh, sing, Déwa Ratu nika napi nika, Pak, ané di petén. Di caget bapak nika napi nika, Pak? Oh, akah gigi pun tawang ini bapak. Wong yang ngomong, bonyo nak ini di banyak di Désa Sayan, onyang nak seni-seni, nak sugih-sugih, apa orahang nak onyang tawang, pragina kanti mabel-belan, apa karo orahang jani mriki ngaturang aja, stres pragina onyang. Ni pasti kayuné dari dané sudah main nolih nak kerauhan aja, nolih nak tebekan. Yan sing kéto sing ramé berdiri di pura, sing kéto tumbén anget di tiang mriki ngaturang ayah, ring pura pusat, pura désa wénten calon lanang. Oh, dak biasa di pura dalem, calon lanang niki di pura désa. Dija ngalih kena luwih guminya sing kéto. Sing kéné, sing kéto maksud tiang cacauh, wénten mangkin titiang niki, wastana ring pasraman jagat Kledu Minyak. Toh? Didi titiang dados sisia, nah titiang mangkin nyama, inan jegég, uling dini nyoman titiang to, sira ten uning jek teflon. Oh, ané molah jeneng potongan cara balung landung. Oh, sira ten uning, Déwa Ratu, wénten niki titiang di pasraman dados mesin titiang sisia, saniringang mangkin titiang madué guru, sané mapesengan Dané Ki Balian Batur. Duh, Déwa Ratu inan sakti. Luwih mautama guru titiang niku sira ten uning. Sira bani mapaseh Déwa Ratu. Sing kéné, sing kéto, pang sing ing lan kasep lan makin kawin makin nyaman titiang neterno. Gék. Gék. Iya. Oh. Ajané dong Déwa Ratu jadi pengsen di dalam serat kali pitu menajuh rantan pakon terus kita ada kakara, kakara, kakara. Oi. Déwa Ratu. Gék. Kéngkén, kéngkén, rai, alih jadi perantan sadalan juruan sadalan dua sadalan yang kejar kejar nyirai. Déwa Ratu di kali ini ngaturang ayah ring jaba pura. Dong kéné, dong kéné, dong kéné, jadi perjuangan, dong kéné, jadi perjuangan, sedudan, sedudan, nyicak, sedudan, nyicak, kéngkén maksudnya. Kéngkén, titiang, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Jangan cak alena, cak alena, cak alena. Yé, uling tuni orang dengan pesu. Nak pragina beliur beda kranjang niku di jaba, énggal, énggal pesu kéto sekalian yang ke ijo nih. Aja, anak-anak rai. Iya. Basayaga, basayaga nyai ditu. Duh, Déwa Ratu kita sampun siaga di Penangkilan, penangkilan, penonton, penonton, penonton beliau. Duh, Déwa Ratu ré, di désa saja, di saja penonton, nah. Nah, yén suba kéné, yén suba jangkep, suba sayaga niki malu penonton, tepuk tangan, pas banget, luar biasa, canda orang ayah. Ayo, semeton di dasar sami, udah sida tepuk tangan sareng sami. Oh. Nah, pang kéto suba rai binatang film ke pesu. Wéh, di binatang film. Ada di TV-TV dong? Bintang film ada. Oh, bintang film. Oh, beperudutan ini. Bungut, bungut, bungut. Dija nyatur orang ayah, surya kuangnya lain-lain pada nonton, belang deh, memunyi nah. Eh, sing dadi orang itu? Sing dadi orang bungut? Eh, apa alus nih? Ah, jangan alus, Beb, deh. Apa? Apa, penyaplong lagi? Eh, patuh ke luas bojong ke lutung, ya, kalau besok jadi. Jangan, nenek saya aja, Rai. Ya, sampun kéné titiang sampun siaga. Ngawi marang Napa kéto pangété lo, menciri-ciri liang iraga ngaturang ayah. Gelis, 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 benar-benar. Ayo, penabung. Déwa, I Déwa ada ané. Duh, Déwa Ratu. Usan kéngkén ngawin ada Beli Leo. Hah? Tawang ké? Iya. Gigi kan putih. Dong, Nyi, udah bagus tuh orang gigi lagi putih. Sing tawang Nyi kulitné eksotik tuh dong. Wéh. Tuh ada tuh warna kulit biru dongker. Wéh, Déwa Ratu. Akan saya tahu. Aja anak iring apa salahnya? Ya, sama kata di taman saya iring. Nah, ini ya. Ini ya, sok kenal ya. Dija kelelahan malih. Tiang mriki ngaturang ayang olih jagat Tabanan. Mriki ring Désa Sayon pang jegég ngaturang ayang. Nah, apa kita sudah naik? Nah, kami kami. Sada. Apa itu? Tunggal memunyi, kenying-kenying di pengah. Juara ada sama pada. Déwa Ratu. Jani sepunika Déwa Ratu nak magenep pesu bin jani barong landung. Bin kecak-kecok cara dongkang. Ijo bin ngalih kéné pagina tuh. Tuh. Tuh Déwa Ratu. Tuh bungut napi apa tuh Déwa Ratu? Daweg matur manusia. Om Swastiastu. Apa ini adung jak monen. Niki sira madué pici-pici jak nu niki. Gus, sayang, tuan ni udang-udang cara bobotoh kalah jeneng, Gus. Eh, ningehé datang sok, sok kan nak juana. Aduh, Swastiastu matuan sandi bisik kali. Cek, aduh, karo. Swastiastu, Jero Balo. Jero sira? Jero sira? Yén cang dék lah bapa cara kéné mah. Oh. Rajin cang terus tak kebukan sayang semang-semang né panjenengan. Adi kéto? Kal meli bunga. Ah, iya, saya jengok né panjenengan papan di Betara. Hei, kadangnya baru. Jangan salah nih, jangan salah. Nih, bahan matuan, saya calon matuan, sama. Oh, calon matuan. Oh. Kamuang, ah. Jasing. Tuh, Déwa Ratu. Kamuang, oh. Tuh, Déwa Ratu, ada kéweh, jadi zaman. Jadi ngalih penyiaran luar biasa, ini ning Banjar, Désa Sayan Banjar Pandé, ha? Nah. Ning Among jadi Banjar Sindu. Oh. Ajak ning bin kekalih. Oh. Gitu. Sap, Cang. Oh, ini mah. Hah? Oh, Banjar Rambang, Banjar Sindu, bensin. Oh, jak dua kan. Ini ngebak-ngebak mungkin ni. Orang jak lu Banjar Cang Among ini. Banjar nyeka sok ni bensin ini. Wale gumi Tabanan main ngatur ngaya. Eh, jangan ning orte. Kéngkén, Cok. Adi ké. Eh, bahasa Tabanan ini hohoto. Kecap ijo. Pesawat kecap sam ijo orang. Iya. Nang, ya. Nang udah kéto tambah ya, Bego. Eh, nah, Bego. Kok maksud nyi, dija nyi ngalih penyaro luwih-luwih kéné di Banjar Panggih, khususnya di Désa Sayan. Benar. Bumi sugih. Bumi sugih. Kéngkén macam-macam nyi. Kéngkén. Yaki WC aja duni ditu. Kéngkén. Ah, mapitu gebyong WC aja duni. Ini macam-macam. Adi mapitu gebyong. Iya, mapitu gebyong WC aja di désa sugih, dini mara undang aja bumi byong. Dong, dong, aja pitu gebyong. Tuh, wuk, ke sana. Tuh, benyi, tuh, benyi, benyi macam-macam bumi sakti dini nah. Mapitu, pitu gebyong. Kerané dini kéngkén ada nih. Kéngkén kerané. Ih, mara ngidep cak keran pesu lipi. Keran pesu lipi, Rai. Tadi tenget, Jo. Tenget Sayan, bumi Sayan, tuh macam-macam. Mara ngidep sama munyi kerané. Ih, saja. Oh. Kéngkén. Wéh, nak belum itu munyi, Yan. Oh, ya mati ya. Nih. Macam-macam. Ini dikasih ini kayaknya masih ini nyacat-nyacat désa, cak orang anyur-anyur, kopi anyur-anyur. Ini orangnya anyur, maunya luwih désa Sayan sugih-sugih, nenek. Satu pragina dat telung gelas, bang kopi apa kadén nyi? Ini macam-macam nah, ini macam-macam nah. Modal luwih penyaro luar biasa orang ini anyar-anyur, anyar-anyur. Modal cak telung gelas sama ada kopi kalau tumben angan sama ingat orang ayah rai. Kéngkén. Kopi telung gelas cap RSJ Bangli. Adi bisa macam itu? Yang bener nyi. Buangan panas ini. Nah, yuk. Mirip lah yang ada di balik désa Sayan. Ini ya, matur kali sih kita. Matur iraga mriki katurang ayah, matur nuwun ring Ida Dané sih kita. Tuh, ya, sayang. Aduh, panggul dong, adi kita mesti lengkong. Oh, beli Leo, layah basang, ah. Eh, Déwa Ratu, sing dadi orang kita layah basang, ah. Sakana, ah. Eh, beli Leo. Nah, beli Leo kan jomblo, nah ini kan udah tahun beli Leo tunangnya. Aduh, Déwa Ratu, yang kayunya tano. Terus? Udah nyi. Eh, ketabannya. Aduh, dengan bencong tabannya oleh sentano. Wih, tiang oleh sentano? Nyi oleh sentano. Oh. Iya, nek kene-kene oleh sentano bisa uwok kuwi tabane, oh. Ya, adi gitu. Aduh, nenek. Sing ya uwok. Aduh, langsung mengganti panggul. Ini coba nyi ngalih tukang dong, ah. Dija tuh Déwa Ratu, mau kamu plok-plokan, Déwa Ratu. Ih, dia nyi macam-macam nah. Masa nak modal dini, Bang. Benar. Désa Sayan aja setiap modal ngidang, ngidang nekang duit. Duit napi? Ini duit pedong bayi disakah kayak gitu. Ini macam-macam nah. Duh, Déwa Ratu. Macam-macam nah. Duh. Ada duit ini. Ini awang-awang, ini awang-awang. Weh, liwat tangan. Désa Sayan. Aduh. Segera nawang niki mitra ancap kang kecek niki. Beda orang. Mitra ancap yang sindur kang kecek niki saya. Hah? Kenapa nggak selesai? Dan kerjaan sini cara bojong malu ini nanti beda. Beda kita. Aduh, betulnya ini ya sebetul, sebetul. Pokoknya nyamuk nih. Oh. Tuh, Déwa Ratu. Kan salah nih, penekap isi muka ini macam-macam nih. Oh, kesuwun dah. Terang nih. Mantap, nomornya di dalamnya. Ayo, kecek. Udah gitu, nyet kecek. Nek donyang tekep beli. Sing, sing. Ah. Donyang tekep. Pornya mana pornya? Weh, por, gong. Gongnya, sing. Weh, Gus, tadi pertama mau ya, Gus. Sing enak. Notnya tukang gong. Gede nang panggul, kena wangnya lagi. Gong lagi sekali, sayang, semangat luar biasa. Tuh, semangat, Bang. Om Swastiastu, atur titiang. Halo, tapi apa? Coba buka lepus, lepus, kita nanti, nah. Hei, jadi kita nak atur penduduk, sudah datang. Oh, pasal, pasal pengagung. Ah. Om Swastiastu, atur titiang. Nah, tepuk tangan pada tukang. Tuh, semangat, ya, tukang. Awak-awak, adek, tuh, ini aja masih cocok. Ring para semeton sareng sinamian. Weh. Weh, dia aja sih cocok, tukang. Eh, aduh. Udah mulai lah pemuruk ini. Sedan muruk di tinggalnya. Sedan muruk. Engkena ungkul nyago di jalan di Sakah, ya, negara itu. Udah. Om Swastiastu, atur titiang. Ring para semeton sareng sinamian. Tiang Lindu Jege, guli Sayan. Kanggoang malu beli bagus betina tiang. Aku sing mari. Iya. Bisa gini. Magending? Gini apa? Dalam hati. Nah, ini dalam hati. Eh, ini pang banget tuh ya. Ah. Bisa ngigel? Ini bisa ngapa? Pengen brahma saya. Ya, takon malu bisa ngigel pengen brahma. Engkén. Eh, toleh. Dorong es. Ada, ada. Nah. Ah, jangan pegang es. Hijau. Ini berapa saya? Dia gedé. Kau ini kalau banyak brahma. Coba gedé. Banyak brahma misi sulit, ah. Ayo, sayang. Udah cang wak amal panjang berapa, ngujang topeng bujuh, Pak, cang. Hah? Adik gitu. Jawa sing cocok, Lil. Hah? Adik. Bang, ngamal topeng bujuh, coba. Awak pergi no bisa topeng bujuh. Aja, nenek. Ada kena seni. Mana rawa, mana rawa, mana rawa, mana rawa? Eh, manuk rawa. Eh, suruh kemana? Bé, kilang-kilang ada kebetuk tuh pasti sing tawang. Eh, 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 main-main mulu ini jago nah. Jang jaler, eh, jang plano, eh, jang baju, eh, jang kawat terlalu. Bé, bé, adi kéto. Iki lah. Kencang nih. Adi kéto jang jalere, jang planone, plano-plano. Ini jijik kayaknya lo. Wah, jijik, jijik, tentang nih bawa ke mau, ini masih ya. Lo ati tuh orang ulul. Nah, nah, nah. Kita joget sih, kita joget sih. Kita joget sih. Ya, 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 mana rawon sih bisa, banyak banget joget bisa. Pageling majeng ring semeton titiang riki sané wénten ring désa saya niki sira ja kayun mangkin ngibing joget. Gedé belum jagi menyumbangkan uang sebesar 250.000. Eh, per orang niki dapat 50.000 rupiah. Nah, berarti lima orang pengibing sampun. Niki orta serius, niki nih kadéna tiang guyu-guyu nyana. Per orang sira kayun alin-alin truna-truna dados mriki munggah. Durus uguk bangkung cupang niki nih. Cuk, 200 bangkung, cuk. Ayo, ayo joget ya, ayo joget ya. Ayo sing joget ya. Iya. Asik. Ayo, ayo. Aduh, Deno, panas, Iya. Ayo, sudah malam. Asik. Iya, kalah. Bareng, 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 bareng. Yang dua, yang dua, yang dua, bareng. Bareng, bareng, bareng. Kotak telu jenang ni monto penyangran luar biasa, magenap cang maang. Téh, kopi, susu, jajan, nasi kotak, magenap cang maang. Berkencang-kencang panitia. Kalau tak sibuk mabayas, sing bakal namai ngal jemaah ben lagi. Béh, jemaah apa jangan di kantung mah? Ya, tadi kantung. Aduh, dah, apa jemaah? Naik. Muda itu. Eh, nyambi tu ni ngibing, nah. Eh, mé sayang udah jadi sih lo. Né, dia orang. Coba malu, ah. Cek salah ni, anu tu, panak ija luar tu. Panak ija luar tu. Panak dino tu, panak dino. Ija ya? Oh, ija. Ni barang. Apa barang? Saya barang ngibing ni. Barang ngibing ni. Barang. Ini dua, tiga. Mantap. Ayo, ayo, itu sayang, ayo, itu sayang. Ayo, itu sayang, ayo, itu sayang. Ayo, ayo. Banyak, banyak perfect terau. Nah. Tegak, berdiri tegak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Pemuda dipersilakan pargoy. Coba pargoy. Aduh. Duh, kéné aja-aja mana tuh? Nangis, nangis, nangis. Dék Ayu, Dék No, pada dulung cang. Nah, ya, ya, sayang, ya. Ayo, ayo. Satu, dua, tiga, empat, nyén bensin tuh nih. Selamat ulang tahun. Oh, beli lima puluh ada. Oh, total 250. Jero mangku dados saksi, panitia dados saksi, juru kameramen dados saksi, penabuh dados saksi, gitu pun tadi berjanji menyumbangkan 250.000. Benar. Nah, uang ini kita wau rencana. Wéh, metakan anak ngantor sing 250.000. Bekenkenan. Kéngkén. Pecah orang 250.000 sira kayu ngibing man hadiah. Ah, benar. Penabuh pun mulai nang ngibing, pada kasih man kesempat orang rencana. Ayo, kayak ini. Ini kayak ini orang rencana. Yo, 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 yo. Yo, yo, sayang. Mulai sayang mémé pakai festival. Kéné, kéné jajan orang tuh. Aduh, lain. Suud di malu berada geruduk kamu tuh sih gitu. Oh, tadi raga nak bajang, nak tadi sih gitu, kalian kau aja ngelan sih gitu. Madé rai jua dingahang. Ayo ngilo, pamangkat luh medal kembang sekadi mangkin. Mirip énten mangkin bebaos tekening wak sih gitu, napi-napi dulu, dulu gitu, mangkiang sih gitu. Wénten.